Paṭipattavaggo. Paṭhamapaṭipattisuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Micchāpaṭipattiñca vo bhikkhave desessāmi sammāpaṭipattiñca. Taṃ suṇātha. Katamā ca bhikkhave micchāpaṭipatti? Seyyathīdaṃ: micchādiṭṭhi micchāsaṅkappo micchāvācā micchākammanto micchāājīvo micchāvāyāmo micchāsati micchāsamādhi. Ayaṃ vuccati bhikkhave micchāpaṭipatti. Katamā ca bhikkhave sammāpaṭipatti? Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāpaṭipattīti. Paṭhamaṃ dutiyapaṭipattisuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Micchāpaṭipannañca vo bhikkhave desessāmi sammāpaṭipannañca. Taṃ suṇātha. Katamo ca bhikkhave micchāpaṭipanno? Idha bhikkhave ekacco micchādiṭṭhiko hoti, micchāsaṅkappo hoti, micchāvāco hoti, micchākammanto hoti, micchāājīvo hoti, micchāvāyāmo hoti, micchāsati hoti, micchāsamādhi hoti. Ayaṃ vuccati bhikkhave micchāpaṭipanno. Katamo ca bhikkhave sammāpaṭipanno? Idha bhikkhave ekacco sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvāco hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāpaṭipannoti. Dutiyaṃ viraddhasuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Yesaṃ kesañci bhikkhave ariyo aṭṭhaṅgiko maggo viraddho, viraddho tesaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sammādukkhakhayagāmī. Yesaṃ kesañci bhikkhave ariyo aṭṭhaṅgiko maggo āraddho, āraddho tesaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sammādukkhakhayagāmī. Katamo ca bhikkhave ariyo aṭṭhaṅgiko maggo? Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yesaṃ kesañci bhikkhave ayaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo viraddho, viraddho tesaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sammādukkhakhayagāmī. Yesaṃ kesañci bhikkhave ayaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo āraddho, āraddho tesaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sammādukkhakhayagāmīti. Tatiyaṃ pāraṅgamasuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Atthi me bhikkhave dhammā bhāvitā bahulīkatā appārā pāraṅgamanāya saṃvattanti. Katame aṭṭha? Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ime kho bhikkhave aṭṭha dhammā bhāvitā bahulīkatā aparāparaṃ gamanāya saṃvattantīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajā tīramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccu deyyaṃ suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukkaṃ bhāvetha paṇḍito. Okā anokamāgamma viveke yathā duramaṃ. Tatrābhiratimiccheyya hitvā kāme akiñcano, paryodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Catutthaṃ paṭhamasāmaññasuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Sāmaññañca vo bhikkhave desessāmi sāmaññaphalāni ca, taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave sāmaññaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave sāmaññaṃ. Katamāni ca bhikkhave sāmaññaphalāni? Sotāpattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattaphalaṃ. Imāni vuccanti bhikkhave sāmaññaphalānīti. Pañcamaṃ dutiyasāmaññasuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Sāmaññañca vo bhikkhave desessāmi sāmaññatthañca, taṃ suṇātha. Katamañca kho bhikkhave sāmaññaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave sāmaññaṃ. Katamo ca bhikkhave sāmaññattho? Yo kho bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, ayaṃ vuccati bhikkhave sāmaññatthoti. Chaṭṭhaṃ paṭhamabrāhmaṇyasuttaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Brāhmaṇyañca vo bhikkhave desessāmi brāhmaṇyaphalāni ca, taṃ suṇātha. Katamañca kho bhikkhave brāhmaṇyaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave brāhmaṇyaṃ. Katamāni ca bhikkhave brāhmaṇyaphalāni? Sotāpattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattaphalaṃ. Imāni vuccanti bhikkhave brāhmaṇyaphalānīti. Sattamaṃ dutiyabrāhmaṇyasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ brāhmaṇañca vo bhikkhave desessāmi brāhmaṇathañca taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave brāhmaṇaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave brāhmaṇaṃ. Katamo ca bhikkhave brāhmaṇatto? Yo kho bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayā, ayaṃ vuccati bhikkhave brāhmaṇattoti. Aṭṭhamaṃ. Paṭhamabrahmacariyasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ brahmacariyañca vo bhikkhave desessāmi brahmacariyaphalāni ca taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave brahmacariyaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave brahmacariyaṃ. Katamāni ca bhikkhave brahmacariyaphalāni? Sotāpattiphalаṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattaphalaṃ. Imāni vuccanti bhikkhave brahmacariyaphalānīti. Navamaṃ. Dutiyabrahmacariyasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ brahmacariyañca vo bhikkhave desessāmi brahmacariyatthañca taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave brahmacariyaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave brahmacariyaṃ. Katamo ca bhikkhave brahmacariyattho? Yo kho bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayā, ayaṃ vuccati bhikkhave brahmacariyattho-ti. Dasamaṃ. Paṭipattivaggo catuttho. Tassudānaṃ paṭipattipaṭipanno ca viraddhañca pāraṅgamā sāmaṇñena ca dvevutta brāhmaṇe apare duve brahmacariyena dvevutta vaggo tena pavuccatīti. Aññatitthiyapeyālavaggo. Rāgavirāgasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Sace vo bhikkhave aññatitthiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Kimatthiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Rāgavirāgatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sace pana vo bhikkhave aññatitthiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā rāgavirāgāyāti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā rāgavirāgāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā ca paṭipadā rāgavirāgāya? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā rāgavirāgāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Paṭhamaṃ saṃyojanapahānādisuttacchakkaṃ. Saceva bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Kimmatiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Saṃyojanapahānatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sace pana vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā saṃyojanapahānāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā saṃyojanapahānāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā ca paṭipadā saṃyojanapahānāya? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā saṃyojanapahānāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Dutiyaṃ. Sace pana vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Kimathiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Anusayasamughātatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sace pana vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā anusayasamughātāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā anusayasamughātāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā ca paṭipadā anusayasamughātāya? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā anusayasamughātāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Tatiyaṃ. Sā ceva bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyaṃ: Kimatthiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Addhānapariññatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sā ce pana vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyaṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā addhānapariññāyāti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā addhānapariññāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā ca paṭipadā addhānapariññāyāti? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā addhānapariññāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Catutthaṃ. Sā ce vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyaṃ: Kimatthiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Āsavānaṃ khayatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sā ce pana vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyaṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā āsavānaṃ khayāyāti? Evaṃ puṭṭhe tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā āsavānaṃ khayāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā ca paṭipadā āsavānaṃ khayāya? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā āsavānaṃ khayāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Pañcamaṃ. Sā ce vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyaṃ: Kimatthiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Vijjāvimuttiphalasaccikiriyatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sace pana vo bhikkhave aññatitthiyā parivajjakā evaṃ puccheyyaṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā vijjāvimuttiphalasacchikiriyāyāti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā vijjāvimuttiphalasacchikiriyāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā ca paṭipadā vijjāvimuttiphalasacchikiriyāyāti? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā vijjāvimuttiphalasacchikiriyāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Chaṭṭhaṃ. Sace vo bhikkhave aññatitthiyā parivajjakā evaṃ puccheyyaṃ: Kimathiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Ñāṇadassanatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sace pana vo bhikkhave aññatitthiyā parivajjakā evaṃ puccheyyaṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā ñāṇadassanāyāti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā ñāṇadassanāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā ca paṭipadā ñāṇadassanāya? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā ñāṇadassanāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Sattamaṃ. Anupādāparinibbānasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Sace vo bhikkhave aññatitthiyā parivajjakā evaṃ puccheyyaṃ: Kimathiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Anupādāparinibbānatthaṃ kho āvuso bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Sace pana vo bhikkhave aññatitthiyā parivajjakā evaṃ puccheyyaṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā anupādāparinibbānāyāti? Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo atthi paṭipadā anupādāparinibbānāyāti. Katamā ca bhikkhave maggo katamā ca paṭipadā anupādāparinibbānāya? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo ayaṃ paṭipadā anupādāparinibbānāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññatitthiyānaṃ parivajjakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Aṭṭhamaṃ aññatitthiyapeyyaḷavaggo pañcamo. Tassudānaṃ virāgasaṃyojanaṃ anusayaṃ addhānaṃ āsavakkhayavijjāvimutti ñāṇañca anupādāya aṭṭhamī.